Jan tsin-yam laban, Hkristu gaw myit mada sara rai nga ai, nga na Wa Sara Byin Yu 14 Angelus mungga hta tsun lai wa ai shiga. Jun lai shata 5 ya, laban shani shana maga na Angelus akyu hpyi ai ten hta, Wa Sara Byin Yu 14 gaw, Mahte a kabu gara shiga hpe myit sumru yu let, Hkristu gaw shinggyim masha ni a tsin-yam tsindam hte n hkru n kaja ai lam ni a mahtai rai nga ai, ngu ai hpe ahkyak shatai tsun lai wa ai. Shinggyim masha ni a shakut shaja ai lam shagu hta, Yesu gaw myit mada sara hpe la sa ya ai hpe, kamsham ai Hkristan ni hpe shadum ya nga ai. Mayam prat hta Hkristu gaw lawt lu ai lam rai nga ai. Majan tsin-yam tsindam lapran hta Hkristu gaw myit mada sara rai nga ai. Yubak mara galaw ai aten hta Hkristu gaw mara raw dat ya ai lam rai nga ai. Prat a myit tsam pu ai gaw grai li ai zawn rai tim, Hkristu gaw dai ni hpe anhte hte rau gun hpai nga ai majaw, loi mi tsang wa ai lam, Wa Sara Byin sang lang dan ai. Mara hte nni nkri a majaw hkala nba hkrum ai shinggyim masha ni hpe shi hkam la nna, Yesu gaw shamai shatsai ya ai, shalan shabran ya ai, hkye hkrang la ai lam hpe jaw ya nga ai. Dai majaw, wudang gaw sum mat ai kumla n re ai sha, myit mada sara hkye hkrang la ai lam, jet ai lawt lu lam a npawt nhpang rai nga ai. Wa Sara Byin Yu gaw, Hkristu a hpang hkan nang ai lam gaw, tinang hkum hpe n-gun n jaw ai sha, nyet kau ai lam n re ai sha, tsin-yam tsindam hpe lachyum mahtai jaw ya ai lam rai nna, prat labau a nsin sindik ai aten hta pyi nhtoi htoi tu shangun ai lam re, nga nna Wa Sara Byin tsun n-gun jaw lai wa ai. Hkristu a tsin-yam tsindam hte wudang lam hku nna sha, hpang jahtum e n hkru n kaja ai lam hpe dang kau lu ai rai nga ai. Wa Sara Byin gaw Karai Kasang a hpaji byeng-ya hpe hkam la lu na matu shagrit shanem ai lam gaw madung re ai, ngu ai lam hpe mung madi madun da nga ai. Karai Kasang gaw tinang a chye na hkawn hkrang ai lam hpe kamhpa ai gumrawng gumtawng ai ni hpe n re ai sha, shagrit shanem ai hte shi hpe ra kadawn nga ai ni hpe, chye na ai ni hpe shi hkum shi hpaw shadan dan ai. Karai Kasang a hpaji byeng-ya gaw shinggyim hkumhkrang hkam la ai shagrit shanem ai lam hta dan dawng nga ai rai nna, grau nna gawng kya ai, lit li ai ni hpe jaw ya ai lam re, nga nna tsun ai. Wa Sara Byin Yu gaw kamsham ai Hkristan ni hpe Yesu a saw shaga ai lam hpe hkap la na matu n-gun jaw ai. Myit hki ba ai hte lit li gun ai ni yawng hte e, ngai hpang de sa marit, ngu ai hpe sang lang dan let, Hkristu a gandang hpe hkap la ai gaw, shi a prat hta tinang hkum hpe jaw ya ai tsawra myit hta shang lawm ai lachyum rai nga ai. Shi a sharin achyin ai lam gaw, myit mada sara hte aten galu simsa lam rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun shadum n-gun jaw lai wa ai.